Well, we've gathered this evening to worship our God. Nos reunimos en esta noche para adorar a nuestro Dios. Let's begin in His worship by singing Psalm 19. Vamos a iniciar con nuestra adoración en el Salmo 19. La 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 la. La, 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 la. Los cielos por doquier cuentan a todo ser la gran gloria de Dios. Anuncia la extensión del cielo lo que creó. La mano del Señor un día llega así, al día que va a venir a hablar de su potencia. La noche que se va, a la que va a llegar, dice su inteligencia. Ningún lenguaje ni palabra su vez da el celeste habla, ni se oye este son en ninguna nación ni en ningún lugar. Mas esta voz salió y ella alcanzó hasta el fin de la tierra. En ellos puso Dios la tienda para el sol en profunda penumbra. El luminoso sol, cual esposo salió de su lecho nupcial, cual héroe echa a correr, radiante con poder, a su fin sin rival. Parte de un confín, llega al otro fin, cuando anochecido, Él nos da el calor de estío abrasador, del nada se ha escondido. La muy perfecta ley de Dios eterno Rey da al alma conversión. El testimonio fiel, sabio hace aquel de simple corazón. Los mandatos de Dios, cuán rectos ellos son, al corazón alegran. Puro es de Jehová el precepto real, que los ojos alumbra. Y el temor de Él muy puro es y fiel a perpetuidad. Los juicios del Señor toda la verdad son, y llenos de equidad. Deseable su virtud, más que la multitud
de oro refinado. Y para un alma fiel, más dulces son que miel, que ha del panal brotado. Tu servidor también, con tu ley sumo bien, recibe corrección. Los que la guardarán, finalmente tendrán un grande galardón. Y quién saber podrá, y quién entenderá sus faltas cometidas, las que ocultas me son. No me den confusión, líbrame y dame vida. Guarda tu servidor, de orgullo no sea yo, en tu dominación, íntegro seré, y limpio yo estaré de grande rebelión. Que mi boca al hablar y que mi razonar sean de tu agrado, pues eres, oh Jehová, mi roca eterna, mi Redentor amado. Nos oramos. Puestos de pie para orar. Oh Dios eternal y todopoderoso y nuestro Padre en el cielo, y el Dios y el Padre de nuestro Señor Jesucristo, te adoramos, damos gracias por la misericordia y tu gracia. We worship thee, O Most High God, Te adoramos a ti, oh Altísimo, who created all things by the word of his power. quien creó todas las cosas con el poder de su palabra. Thy works are great. Tus palabras son maravillosas. Thou did divide the Red Sea. Aquel que dividió el mar rojo, Thou raised thy Son from the dead. que levantó al hijo de la muerte. Thy kingdom is great. Tu reino es maravilloso. Thine enemies will be defeated. Nuestros enemigos serán derrotados. All flesh shall see thy glory. Toda carne verá tu gloria. Show us thy glory this evening. Muéstranos en esta noche tu gloria. Draw near to us by thy word. Llévanos cerca de tu palabra. Draw near to our very hearts. Acércate a nuestros corazones. Purify our hearts. Purifica nuestros corazones. Purify our thinking. Purifica nuestros pensamientos. Purify our living. Purifica nuestro vivir. Increase our love for thee. Incrementa el amor por ti. Increase our love one for another. Incrementa el amor del unos por los otros. Increase our love for thy worship. Incrementa nuestro amor por tu adoración. Increase our love for thy day. Incrementa nuestro amor por tu nombre. Continue thy work in this place. Continúa obrando en este lugar. Call many to thyself. Llama a muchos hacia ti mismo. Send a minister of thy word to this place. Manda al ministro de tu palabra a este lugar. Build up for thyself a house. Tú edifica una casa aquí. Make it to be a house of prayer for all nations. Que sea una casa de adoración para todas las naciones.
We pray for the children and young people of the congregation. Oramos por los niños y jóvenes de la congregación. Help them to see their privileges. Ayúdales a que ellos vean sus privilegios. Give them and grant them to prize Jesus Christ. Concédeles al Señor Jesucristo. Help them to see that He is precious. Permíteles que ellos vean que Él es precioso. Help us all to see that there is none like Him. Ayúdanos que todos podamos ver que no hay nadie como Él. Turn our hearts towards Christ. Vuelve nuestros corazones a Cristo. Draw us after Him. Llévanos hacia Él. Turn our affections away from the world. Que nuestros afectos llévalos lejos del mundo. We ask Thee to forgive our many sins Te rogamos que perdones nuestros muchos pecados and to accept our worship this night. y aceptes nuestra adoración en esta noche. We pray in Jesus' name. Oramos en el nombre de Jesús. Amén. Continuamos con la palabra de Dios. Salmos 119. Salmos 119. Vamos a leer por versículo 1 a versículo 32. Okay. Bienaventurados los perfectos de camino, los que andan en la ley de Jehová. Bienaventurados los que guardan sus testimonios y con todo el corazón le buscan. Pues no hacen iniquidad los que andan en sus caminos. Tú encargaste que sean muy guardados tus mandamientos. Ojalá fuesen ordenados mis caminos para guardar tus estatutos. Entonces no sería yo avergonzado cuando atendiese a todos tus mandamientos. Te alabaré con rectitud de corazón cuando aprendiere tus justos juicios. Tus estatutos guardaré. No me dejes enteramente. ¿Con qué limpiará el joven su camino? Con guardar tu palabra. Con todo mi corazón te he buscado. No me dejes desviarme de tus mandamientos. En mi corazón he guardado tus dichos, para no pecar contra ti. Bendito tú, oh Jehová, enséñame tus estatutos. Con mis labios he cantado todos los juicios de tu boca. Me he gozado en el camino de tus testimonios más que de toda riqueza. En tus mandamientos meditaré, consideraré tus caminos. Me regocijaré en tus estatutos. No me olvidaré de tus palabras. Haz bien a tu siervo, que viva y guarde tu palabra. Abre mis ojos y miraré las maravillas de tu ley. Forastero soy yo en la tierra. No
encubras de mí tus mandamientos. Quebrantada está mi alma de desear tus juicios en todo tiempo. Reprendiste a los soberbios, los malditos que desvían de tus mandamientos. Aparta de mí el oprobio y el menosprecio, porque tus testimonios he guardado. Príncipes también se sentaron y hablaron contra mí, mas tu siervo meditaba en tus estatutos, pues tus testimonios son mis delicias y mis consejeros. Abatida hasta el polvo está mi alma, vivifícame según tu palabra. Te he manifestado mis caminos y me has respondido. Enséñame tus estatutos. Hazme entender el camino de tus mandamientos para que medite en tus maravillas. Se deshace mi alma de ansiedad. Susténtame según tu palabra. Aparta de mí el camino de la mentira, y en tu misericordia concédeme tu ley. Escogí el camino de la verdad. He puesto tus juicios delante de mí. Me he apegado a tus testimonios, oh Jehová, no me avergüences. Por el camino de tus mandamientos correré cuando ensanches mi corazón. Esta es la palabra de nuestro Dios. Nos continuamos por cantar otra vez. Cantamos Salmo 1. Es bienaventurado el varón que nunca fue de malos en unión. Salmo 1. La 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 la. Es bienaventurado el varón que nunca fue de malos en unión, ni en camino entró de pecadores, ni se sentó con escarnecedores, sino que en su delicia en Dios está, y día y noche en su ley pensará. Será cual árbol que plantado está junto a corrientes de aguas y que da siempre su fruto, su sazón de vida, y cuya hoja nunca es abatida, y todo cuanto emprende el tal varón recibirá de Dios la bendición. Mas los malvados se parecerán al tamo que arrebata el huracán. No vencerá si a juicio son llamados.
ni con los justos serán congregados, porque conoce al justo Jehová, mas el malvado al fin se perderá. Continuamos en la palabra de Dios, en el Evangelio de Lucas, capítulo 8. Lucas 8. Particularmente, notice the parable of the sower. Veamos la parábola del sembrador. In this parable, Christ compares himself to a sower. Y en esta parábola el Señor se compara a sí mismo a un sembrador. All of us this evening are receiving the word of God. Todos nosotros en esta noche estaremos recibiendo la palabra de Dios. However, not every person does the same thing with Sin- God's word. Sin embargo, no todas las personas hacen lo mismo con la palabra de Dios. We want to seek to be the good soil. Queremos ver que seamos el buen terreno. And only the grace of God can make the heart ready for His word. Y solamente la gracia de Dios puede hacer nuestros corazones listos para la palabra de Dios. Let us hear God's word then. Vamos a Chapter 8. Luke chapter 8. From 4 to 15 or the... Could read from the beginning from number 1. of the chapter through verse 25. 25. Okay. Muy bien. Versículo 1 al 25. Aconteció después que Jesús iba por todas las ciudades y aldeas, predicando y anunciando el evangelio del reino de Dios, y los 12 con él. Y algunas mujeres que habían sido sanadas de espíritus malos y de enfermedades. María, que se llamaba Magdalena, de la que habían salido 7 demonios. Juana, mujer de Chuza, intendente de Herodes, y Susana, y otras muchas que le servían de sus bienes. Juntándose una gran multitud y los que de cada ciudad venían a él, les dijo por parábola: el sembrador salió a sembrar su semilla, y mientras sembraba, una parte cayó junto al camino y fue hollada, y las aves del cielo la comieron. Otra parte cayó sobre la piedra, y nacida se secó porque no tenía humedad. Otra parte cayó entre espinos, y los espinos que nacieron juntamente con ella la ahogaron. Y otra parte cayó en buena tierra, y nació y llevó fruto a 100 por uno. Hablando estas cosas, decía a gran voz: el que tiene oídos para oír, oiga. Y sus discípulos le preguntaron diciendo: ¿qué significa esta parábola? Y él dijo: a vosotros os es dado conocer los misterios del reino de Dios, pero a los otros por parábolas, para que viendo no vean y oyendo no entiendan. Esta es pues la parábola. La semilla es la palabra de Dios, y los del junto al camino son los que oyen, y luego viene el diablo y quita de su corazón la palabra, para que no crean y se salven. Los de sobre la piedra son los que, habiendo oído, reciben la palabra con gozo, pero estos no tienen raíces. Creen por algún tiempo y en el tiempo de la prueba se apartan. La que cayó entre espinos, estos son los que oyen, pero yéndose son ahogados por los afanes y las riquezas y los placeres de la vida, y no llevan fruto. Mas la que cayó en buena tierra, estos son los que con corazón bueno y recto retienen la palabra oída y dan fruto con perseverancia. Nadie que enciende una luz la cubre con una vasija, ni la pone debajo de la cama, sino que la pone en un candelero,
para que los que entran vean la luz, porque nada hay oculto que no haya de ser manifestado, ni escondido que no haya de ser conocido y de salir a la luz. Mirad, pues, cómo oís, porque a todo el que tiene se le dará, y a todo el que no tiene, aun lo que piensa tener, se le quitará. Entonces su madre y sus hermanos vinieron a él, pero no podían llegar hasta él por causa de la multitud. Y se les avisó diciendo: tu madre y tus hermanos están fuera y quieren verte. Él entonces respondiendo les dijo: mi madre y mis hermanos son los que oyen la palabra de Dios y la hacen. Aconteció un día que entró en una barca con sus discípulos y les dijo: pasemos al otro lado del lago, y partieron. Pero mientras navegaban, él se durmió, y se desencadenó una tempestad de viento en el lago, y se anegaban y peligraban, y vinieron a él y le despertaron diciendo: Maestro, maestro, que perecemos. Despertando él reprendió al viento y a las olas, y cesaron, y se hizo bonanza. Y les dijo: ¿dónde está vuestra fe? Y atemorizados se maravillaban y se decían unos a otros: ¿quién es este que aún a los vientos y a las aguas manda y le obedecen? Oramos. Puesto de pie para orar. O Lord, our God in heaven, Nuestro Dios en los cielos, who has spoken to us in his word, quien nos ha hablado a través de su palabra, we confess before thee confesamos delante de ti the deadness and carnality of our hearts. la mortandad y carnalidad de nuestros corazones. We need light from thee. Necesitamos vida de ti. Give us life by thy word. Danos vida por medio de tu palabra. Thy Son has promised, El Hijo ha prometido: he that believeth in me, el que creyera en mí, rivers of living water shall flow from his belly. y ríos de agua viva correrán dentro de él. Give us water upon dry ground. Danos agua sobre terreno seco. Revive thy work, O God, Revive tu palabra, oh Dios, as streams of water in the south. que corrientes de agua en nosotros. Turn us and we shall be turned. Cámbianos conforme somos transformados. Make thy face to shine and we shall be saved. Y que nuestro rostro resplandezca. Hear us, O shepherd of Israel. Escúchanos, oh pastor de Israel. Count not our sins against us. Cuéntanos nuestros pecados contra nosotros. How blessed is the man Cuán bienaventurado es el hombre against whom the Lord imputeth not his sins. en quien el Señor no le imputa de pecado. Cast our sins behind thy back. Tira nuestros pecados detrás de nosotros. And come and visit us. Y ven y visítanos. Visit thy vine. Visita tu viña. Visit thy flock. Visita tu congregación. Glorify thy name. Glorifica tu nombre. Give us a living word tonight. Danos palabra viva en esta noche. In Jesus' name we pray. Amen. En el nombre de Jesús oramos. Amén. Siéntate. This evening we turn our attention to Psalm 119. En esta noche prestamos nuestra atención al Salmo 119 And particularly to verse 11. y en particular el versículo número 11. Salmo 119 y el versículo número 11. What are you seeking? ¿Qué es lo que estás buscando? The world is seeking vain things, El mundo está buscando cosas vanas, but God's word directs us to seek what is not vain. pero la palabra de Dios nos dirige a buscar cosas que no son vanas. In the second part of Psalm 119, En la segunda parte del Salmo 119, notice who is seeking something. mira quién es el que está buscando algo.
This is the young man. Este es un hombre joven. The young years are the best time to begin to seek God. Los primeros años del joven son los mejores años para buscar al Señor. But whether we are young or old, we ought to seek the Lord. Pero ya sea que seamos jóvenes o viejos, debemos de buscar al Señor. We ought to seek after holiness. Debemos de buscar ir tras la santidad. But how can we obtain holiness? Pero ¿cómo es que podemos obtener santidad? Verse 9 tells us that this is through using the Word of God. El verso 9 nos dice que esto se obtiene por medio de hacer uso de la palabra de Dios. By keeping the Word of God. Guardando su palabra, la palabra de Dios. Is it not amazing that God has put His Word into our hands? ¿No es asombroso que Dios haya puesto su palabra en nuestras manos? The Lord Jesus Christ Himself uses His Word. El Señor Jesucristo mismo utilizó su palabra. He is the great King who has His sword upon His thigh. Él es el gran rey que tiene su espada en su cinto. With the sword of His Word, Christ obtains great victories. Con la espada de él, el rey obtiene grandes victorias. Is it not amazing ¿No es acaso asombroso that God would give His Word into the hands of sinners to use? que Dios conceda su palabra en las manos de pecadores? That God would give His Word to you to use to become holy. Que Dios te conceda su palabra para que tú vengas, ¿verdad?, a santificarte. Before we can use the Word, Pero antes de que podamos usar su palabra, we need to hide the Word in our hearts. necesitamos guardar su palabra en nuestros corazones. Notice the 11th verse. Vean lo que dice el versículo 11. En mi corazón he guardado tus dichos para no pecar contra ti. This evening I want to consider three things. En esta noche quiero considerar tres cosas. First, what David hid. Primero, ¿qué es lo que David guardaba? Secondly, how and where he hid it. En segundo lugar, ¿qué y en dónde lo guardaba? And thirdly, why he hid it. Y en tercer lugar, ¿por qué es que lo guardaba? First, what did David hide? En primer lugar, ¿qué es lo que David guardaba? Thy word, tu palabra. This tells us Su palabra nos dice that there is a God. que hay un Dios. It tells us that God has spoken. Nos dice que Dios ha hablado. It is an amazing thing that God has spoken to sinners. Y es algo asombroso que Dios hable a pecadores. The next verse says that God is a teacher. El siguiente pasaje nos dice que Dios es un maestro. Bendito tú, oh Jehová, enséñame tus estatutos. El Dios es el maestro bendito. A teacher Un gives maestro. us something good. Un maestro nos da algo que es bueno. If you were to take time to teach me a little bit of Spanish, Si fueras a darte tiempo de enseñarme un poquito de español, or if I were to take time to teach you some English, o si yo me diera tiempo de enseñarte algo de inglés, we would be giving something good to one another. nos estaríamos dando algo bueno el uno al otro. The fact that God has spoken to sinners El hecho de que Dios ha hablado a pecadores shows us that He's a good God who gives good things. nos muestra que Él es un Dios bueno que concede cosas buenas. And that He would give good things to sinners Y Él da cosas buenas a pecadores. shows that He is gracious and merciful. Nos muestra que Él es un Dios lleno de gracia y misericordioso. God uses His word to create faith. Dios usa su palabra para crear fe. Notice how David has heard the word of God, Escuchen cómo es que David ha escuchado la palabra de Dios.
and he knows who has been speaking to him. Y él sabe quién es el que ha hablado con él. He says, dice, tus dichos. This is because he has heard the voice of the shepherd, el pastor. Y esto es porque él ha escuchado la voz del pastor. God uses his word and he impresses his word upon the soul. Y Dios usa su palabra y él imprime esa palabra en el alma. Think of someone taking a seal and pressing it down on wax. Y imaginen, por ejemplo, alguien tomando un sello y haciendo presión en cera. When David says, thy word, Cuando David dice tu palabra, God himself has made an impression on David's soul. Dios mismo es quien ha sellado esta palabra en el alma de David. And wherever God creates faith, Y en donde quiera que Dios crea fe, there is a response back to God. existe una respuesta hacia Dios. God is not silent, Dios no está callado and the believer is not silent. y el creyente tampoco está callado. The believer responds with singing. El creyente responde cantando. The fact that God has spoken to me El hecho de que Dios ha hablado o me ha hablado makes me sing in response to God. me hace cantar en respuesta a Dios. It makes me sing this psalm. Me hace cantar los salmos. What is the main difference between those who hide the word of God and those who don't? ¿Cuál es la diferencia principal entre aquellos que guardan su palabra y aquellos que no la guardan? We need to consider different things that we can do to hide the word of God. Debemos de considerar diferentes cosas para guardar su palabra. But none of these will do us any good Pero ninguna de ellas nos hará bien if we do not know and love the God of the word. si no conocemos y amamos al Dios de la palabra. I can be pretty sure that you remember the names of your children. Estoy casi seguro que tú recuerdas los nombres de tus niños. You remember their names, but there are other things that you forget. Tú recuerdas sus nombres, pero hay cosas que tal vez tú no recuerdes. Why is that? Because you love them. ¿Por qué es eso? Porque tú los amas. He who loves God will hide God's word. Aquel que ama a Dios guardará su palabra. He who loves God will reverence God Aquel que ama a Dios reverenciará a Dios and reverence his word y dará reverencia a su palabra and desire to be near to God. y deseará estar cerca de Dios. Tonight, Esta noche, the question for you is, do you love this God? y la pregunta para ti es, ¿amas a este Dios? You may wonder, how can God speak to sinners? Tal vez tú te preguntes, ¿cómo es que Dios ama a pecadores? You'll remember Mount Sinai. ¿Recuerdas el monte Sinaí? At Mount Sinai, God spoke. En el monte Sinaí Dios habló. The people were terrified. El pueblo estaba aterrorizado. This is the right response Esa es la respuesta correcta. when a holy God speaks to sinners. Cuando un Dios santo habla a pecadores. We are in the presence of that holy God tonight. Nosotros estamos en esta noche ante la presencia de un Dios santo. And He is speaking to you. Y Él te está hablando. If you remain in spiritual sleep, Si tú permaneces en un sueño espiritual, you are the most foolish of all men. tú eres el tonto de todos los hombres. God is speaking. Dios está hablando. How can we sing in response to God speaking to us? ¿Cómo es que podemos cantar en respuesta cuando Dios está hablando a nosotros? How could David rejoice and say, Thy word?
¿Cómo es que David se regocijaba y decía tu palabra? This is because David knew the grace of God. Y esto es debido a que David sabía o conocía la gracia de Dios. At Sinai, they needed a mediator. En el Sinaí ellos necesitaban de un mediador. And you need a mediator. Y tú necesitas un mediador. You need a mediator in order to hear God's word without dying. Y tú necesitas un mediador para que puedas escuchar la voz de Dios y no morir. If you hear the word of God, Si tú escuchas la palabra de Dios, but do not trust the mediator, pero no confías en el mediador, you will die. tú morirás. God has provided a mediator. Dios ha provisto de un mediador. The mediator is the Lord Jesus El Christ. mediador es el Señor Jesucristo. The mediator is the propitiation for our sins. El mediador es nuestra propiciación por nuestros pecados. God spoke to Moses from above the propitiation place. Dios habló a Moisés a través o por medio de el propiciatorio. You need to come to God in Christ Debes de venir a Dios por Cristo in order to hear his word and rejoice. para que puedas escuchar su palabra y regocijarte. When we speak of hiding God's word in our hearts, Cuando hablamos de guardar su palabra en nuestros corazones, ultimately it is a person whom we need to hide in our hearts. al final se trata de una persona a la que debemos de guardar o mantener en nuestro corazón, Because Christ is the word. porque Cristo es la palabra. En la Cantar de los Cantares, capítulo 1, versículo 13, dice, mi amada es para mí un manojito de mira que reposa entre mis pechos. The believer takes precious Christ. El creyente toma al Cristo hermoso, precioso. Christ is a bundle of all good things, Cristo es como un bonche de muchas cosas buenas. and the believer presses Christ home to his heart. Y el creyente toma esto y lo presiona a su corazón. You cannot hide God's word in your heart Tú no puedes almacenar la palabra de Dios en tu corazón without knowing this person, the Lord Jesus Christ. sin conocer a esta persona, el Señor Jesucristo. In order to hide God's word in our hearts, Para poder guardar la palabra de Dios en nuestros corazones, we also have to know what is contained in the word of God. también debemos de conocer lo que la palabra de Dios contiene. We need to know the person who is the word, Necesitamos conocer a la persona que but es la also, palabra, but also the word that is written. pero también la palabra escrita. There are three things in the word of God that we should look for. Hay tres cosas en la palabra de Dios que debemos mirar. To keep from sin, look first for promises. Para guardarnos del pecado debemos ver a promesas. Por ejemplo, leemos en Corintios, 1 Corintios, capítulo 10, versículo 13. No has sobrevenido ninguna tentación que no sea humana, pero fiel es Dios que no os dejará ser tentados más de lo que podéis resistir, sino que dará también juntamente con la tentación la salida para que podáis soportar. If you would hide this one promise in your heart, Si tú guardas esta promesa en tu corazón,
if you would keep it with you at all times, si tú la mantienes en ti todo el tiempo, if you would remember it in all your temptations, si tú la recuerdas en medio de todas tus tentaciones, you would never believe the lie nunca creerás una mentira that it's impossible to resist temptation. que dice que es imposible resistir la tentación. Hiding this promise brings holiness. El guardar esta promesa nos santifica. Besides promises in the Word of God, we also have commandments. Además de las promesas de Dios, también tenemos mandatos en la palabra de Dios. Pastor Matul rightly told us that the law can't sanctify us. El pastor Matul nos dijo también que la ley de Dios nos santifica. However, the Spirit does use the commandments of the law of God Sin embargo, el Espíritu Santo usa los mandatos de Dios to move and stir the believer. para actuar dentro de nosotros. So, for instance, we should take the commandment, husbands, love your Por wives. ejemplo, debemos de tomar el mandato de esposos, amad a vuestras esposas. We should call it frequently to mind. Debemos de recordar eso continuamente, so that the Spirit may use that to stir and move us. de tal manera que el Espíritu Santo use eso, ¿verdad? Y nos mueva. A third part of the Word of God that we should hide Y la tercera cosa de la palabra de Dios que debemos guardar en nuestro corazón is the threatenings of the Word of God. es las amenazas de la palabra de Dios. In the book of Proverbs, En el libro de Proverbios, the Lord threatens the adulterer. la palabra amenaza al adúltero. He says that the arrow will strike through the adulterer. Se nos dice que el arco, la flecha, ¿verdad? Lo atravesará. He says that the eye that mocks a father Él dice que el ojo que guiñe al padre will be plucked out by the eagles. será sacado por las águilas. He says that poverty will rob the sluggard. Dice que la pobreza robará al perezoso. Remember these threatenings to help you against sin. Recuerden estas amenazas para que nos ayude en contra del pecado. We've seen what David hid. Hemos visto lo que David guardaba. We need to see how and where David hid. Debemos de ver cómo y en dónde David lo guardaba. Él dice, en mi corazón he guardado tus dichos. In the sight of God, I'm sorry. in the sight of God, En la vista de Dios, en el lado de Dios, David brought the word of God into his soul David trae la palabra de Dios hacia su alma in order that he could have it ready to use. para que poderla tener lista y ser usada. When it says that David hid the word of God, Cuando se nos dice que David guardaba su palabra, in Hebrew this is the same word en hebreo esta es la misma palabra that says that Rahab hid the spies. que donde se nos dice el rey que escondió a los espías. Man has a soul. El hombre tiene un alma. If we look at a house, Si vemos a una casa, we can see the outside of the house. podemos ver el exterior de la casa, But there are inner rooms within the house. pero hay habitaciones internas dentro de la casa. So the soul of man is the inner room in the house. El alma del hombre son estos cuartos de la casa. God has created you with an inner room. Dios te ha creado con habitaciones internas. God has created you with a capacity to receive His word. Dios te ha creado con la capacidad de recibir su palabra. Through sin, the inner room is filled with junk. A través del pecado, esas habitaciones internas se llenan de basura. To hide the word in one's heart
Para guardar la palabra en el corazón de uno is not done to be seen by men. no lo hacemos para ser vistos por los hombres. If you say these words of David, Si tú dices estas palabras de David, en mi corazón he guardado tus dichos, you are saying tú estás diciendo to God, a Dios, who searches the hearts, quien busca o inspecciona el corazón, that he will find his word hidden in your heart. y él hallará su palabra guardada en el corazón. At the last day, God will bring forth the secrets of men. Y en el día final Dios hará visibles las cosas ocultas de los hombres. When he brings forth your secret things, Cuando Él haga visible tus cosas secretas, will he find that you have hidden God's word there? ¿acaso Él encontrará que tú has guardado su palabra? To hide the word of God is to bring it into the depths of the heart. El guardar la palabra es llevarla hacia la mortandad de nuestro corazón. This begins with the mind, Esto comienza con la mente, but it needs to reach the will and the affections. pero necesita también alcanzar la voluntad y los afectos. Don't close off any part of your inner room. No cierres ninguna de estas habitaciones de Don't- tu corazón. Don't say, God's word can't come here. No digas, la palabra de Dios no puede venir a estos lugares. Welcome God's word into your inmost thoughts. Da por bienvenida la palabra de Dios a todos esos sitios. David had to talk to his own soul. David tuvo que hablar a su propia alma. Why art thou cast down, O my soul? Psalm 42. El Salmo Cua- 42. 42. Ajá. En el 5 versículo. Y en el versículo 5. ¿Por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? Espero en Dios, porque aún he de alabarle, salvación mía y Dios mía. David told God's truth to his own soul. David le dijo a Dios estas verdades a su propia alma. To hide God's word, you need to interrupt your sinful ways of thinking. Para guardar la palabra de Dios hay que hacer un alto, una interrupción en esos pensamientos pecaminosos. To hide God's word, you need to plant it like a seed. Para guardar la palabra de Dios, tú la debes de plantar como una semilla. When a seed is planted, new life is put in the soil. Cuando la semilla es plantada, nueva vida es plantada en la tierra. Planting this seed begins with new thoughts. Plantar la semilla es plantar nuevos pensamientos. New thoughts that the flesh did not produce, Nuevos pensamientos los cuales la carne no producirá, but new desires that the word of God pero nuevos deseos de la palabra de Dios brings. vienen. You need to hide God's word in order to bring it forth to use it. Tú necesitas guardar la palabra de Dios para que la puedas usar. The Lord Jesus Christ hid the word of God. El Señor Jesucristo guardaba la palabra de Dios. Christ used the word to defeat the tempter. El Señor Jesucristo usó la palabra de Dios en contra del tentador. Joseph stored up grain in Egypt. José guardó granos en Egipto in order to bring it forth. para poder utilizarlos más adelante. Hide the word of God so that you can feed upon it. Guarda la palabra de Dios para que te puedas alimentar de ella más adelante.
But we need to consider the practice of hiding the Word of God. Pero debemos de considerar también la práctica de guardar la palabra de Dios. The first thing is that this is difficult to do. Y la primera cosa que es que esto es algo difícil de llevar a cabo. You will not hide the Word of God in your heart without a battle. Tú no guardarás la palabra de Dios en tu corazón sin lucha. The first hindrance is the world. Lo primero contra lo que luchamos es contra el mundo. The world will fill your heart with its cares and pleasures. El mundo llenará tu corazón, ¿verdad? Con sus placeres y con sus deseos. Unless you are careful, your inner room will be filled with everything else. A menos de que seas cuidadoso, tus habitaciones internas se llenarán de cualquier cosa. The second hindrance that you have is your own flesh. When you say hindrance. Obstacle. Sí. El segundo obstáculo que debes de vencer Is your own flesh. es tu propia carne. The flesh brings forth vain thoughts. La carne trae pensamientos vanos. The flesh is cold towards God. La carne es fría en contra de Dios. And the flesh is full of unbelief. Y la carne está llena de inseguridades. The old man will oppose you in hiding the word of God in your heart. El hombre viejo se opondrá a que tú guardes la palabra de Dios en tu corazón. And then there is the devil. Y también está el diablo. He snatches away the word of God. Él roba la palabra de Dios del corazón. But there is good news too. Pero también hay buenas noticias. There is promised help. Hay promesas para nuestra ayuda. In the prophet Jeremiah, En el profeta Jeremías, capítulo 31, 31, 31. y versículo 33. Pero este es el pacto que haré con la casa de Israel después de aquellos días, dice Jehová. Daré mi ley en su mente y la escribiré en su corazón. Y yo seré a ellos por Dios, y ellos me serán por pueblo. Because God has promised to do this, Porque Dios ha prometido hacer esto, you can step forth relying upon Him. tú puedes avanzar hacia adelante confiando en Él. If you feel the deadness of your own heart, Si tú sientes la mortandad de tu propio corazón, there is a God who's promised to enliven hearts. hay un Dios que ha prometido dar vida a tu corazón. Consider the man who was mute and deaf. Considera al hombre Unable to speak. sí, incapaz de hablar y sordo. The Lord Jesus put his fingers in the man's ears. El Señor Jesucristo puso sus dedos en este hombre. Cry to the Lord to open your ears. Clamó a Dios que abriera sus oídos. He will hear you and open your ears. Y Él escuchará y abrirá tus oídos. In dependence on his promise, Independiente de sus promesas, here are means you should use to hide God's word in your heart. aquí hay algunos de los medios que puedes usar para guardar la palabra de Dios en tu corazón. The first is reading the word. La primera es leer la palabra de Dios. In Deuteronomy 17, En Deuteronomio 17, the Lord told the king to El- make a copy Dios le dijo al rey que hiciera una copia of the word of God, de la palabra de Dios, so that he could read it all the days of his life. así que para que él la pudiera leer todos los días de su vida. In order to hide God's word, you need to take time to read it, Para poder guardar la palabra de Dios en el corazón hay que leerla or to have it read to you, o que la lean para ti and to read it to your family. y leerla para tu familia.
The next means of hiding the word is hearing. El otro medio para guardar la palabra de Dios es escucharla. King Josiah heard the word of God. El rey Josías escuchó la palabra de Dios. It was found in the temple. Se encontró en el templo. When he heard the word, he tore his garments. Cuando él escuchó la palabra de Dios, rasgó sus vestidos. He received the word of God with a tender heart. Él recibió la palabra de Dios con un corazón tierno. Faith comes by hearing. La fe viene por el oír. We need to hear the word of God at every opportunity. Necesitamos escuchar la palabra de Dios en cada oportunidad. Another means of hiding the word is meditating. Otro medio para guardar la palabra de Dios es el meditar en ella. To meditate on the word is to bring it back to mind. Meditar en la palabra es traerla vez tras vez a la mente. I told you this morning about the animals that chew the cud. Yo te dije en esta mañana, por ejemplo, de los animales, ¿verdad? Que mastican. The cows and the sheep eat their food multiple times. Las vacas y las ovejas comen su comida varias veces, la misma comida varias veces. We eat our food once and that's it. Y nosotros comemos nuestra comida, pero una sola vez. But spiritually we need to be like those cows. Pero espiritualmente hablando, debemos ser como esas vacas. We need to bring back to mind what we've heard. Necesitamos traer de nuevo a nuestra mente aquello que escuchamos. We need to pursue after more understanding. Debemos ir en búsqueda de un mayor entendimiento. God wants you to meditate on His Word. Dios quiere que tú medites en su palabra. He wants you to keep your heart and mind active. Él quiere que tú mantengas tu corazón y tu mente activos. He wants you to be dependent on Him. Él quiere que seas dependiente de Él. It's not enough that you once heard the Word of God. No es suficiente una sola vez que tú escuchaste la palabra de But Dios. day by day and hour by hour, call God's Word to mind. Día tras día, hora tras hora, vuelve la palabra de Dios a tu mente. Here's one way that you could do that. Y he aquí una manera más en cómo puedes hacer esto. Read a chapter or two in the morning Lee un capítulo o dos en la mañana and note one or two verses. y anota uno o dos versículos. Call them to mind during the day. Y recítalos en tu mente a través de la mañana. Write them down on a card. Escríbelos en una tarjeta. Speak about them to others. Habla de ellos a otros. Conversing about the Word of God is a means of hiding it in our hearts. Speaking to others about the Word of God Sí, hablar a otros de la palabra de Dios es lo mismo como repetir o traer de nuevo a nosotros mismos la palabra de Dios. The prophet Malachi says El profeta Malaquías dice, that those who feared the Lord spoke often one with another, aquellos que temen al Señor hablan unos con otros. and that the Lord heard. Y el Señor escucha. God is pleased when we speak to one another about Him and His Word. El Señor se complace cuando hablamos unos a otros acerca de Él. Another means of hiding the Word is singing. Otro medio para guardar la palabra de Dios es cantándola. This is why God has given us the book of Psalms. Es por ello que Dios nos ha dado un libro de salmos. The very first psalm speaks of the man who meditates. El primero de los salmos nos habla acerca del hombre que medita en la palabra. This book of Psalms is given for a lifetime. El libro de los salmos nos es dado para toda la vida. A lifetime of meditating and singing. Para toda una vida de meditación y de canto. We've considered where and how David hid the word of God. Hemos considerado dónde y cómo David guardaba su palabra.
Thirdly, we need to consider why he hid the word of God. Y en tercer lugar debemos de considerar por qué es que guardaba su palabra. Notice how both parts of the verse speak of God. Noten cómo ambas partes del versículo hablan de Dios. Tus dichos y contra ti. David begins with God. David comienza con Dios. God gives me his word. Dios me ha dado su palabra. David ends with God. Y David termina con Dios. His goal is to not sin against God. Su meta es no pecar contra Dios. This is one part of living to the glory of God. Esto es una parte de vivir para la gloria de Dios. To live for the glory of God is Vivir para la gloria de Dios es to fulfill his commandments guardar sus mandamientos in faith and love, en fe, en amor, and also to not sin against him. y también el no pecar en contra de él. It needs to be our aim to not sin against God. Debe ser una búsqueda o deseo el no pecar contra Dios. Joseph said, "How shall I do this wickedness and sin against God?" José dijo, ¿cómo haría esta cosa malvada y pecaría contra Dios? Job was a man who feared God and avoided evil. Job era un hombre que amaba a Dios y evitaba lo malo, la maldad. John wrote to the little children that they might not sin. Juan escribe a los niños pequeños, ¿verdad? Para que no pequen. It is a universal duty for all of us to not sin against God. Es una obligación universal para todos que no pequemos en contra de Dios. But see the good news that is contained here. Pero vean la buena noticia que es contenida aquí. God has given you a means of not sinning against him. Dios nos ha concedido los medios para no pecar en contra de Él. His word is powerful. Su palabra es poderosa. The word is the sword of the Spirit. La palabra es la espada del Espíritu. David used the sword of Goliath to cut off Goliath's head. David usó la espada de Goliat para cortarle la cabeza a Goliat. You can use the sword of the Spirit to kill the old man. Tú puedes usar la espada del Espíritu para matar al viejo hombre. It is not necessary for anyone to remain under the reign of sin. No es necesario para ninguno el permanecer en el reino de oscuridad, de pecado. You are a sinner by nature. Tú eres un pecador por naturaleza. You brought yourself under the dominion of sin. Tú mismo te fuiste llevado bajo el dominio de Satanás. By your sin in Adam. Debido al pecado de Adán. You have no ability in yourself No tienes habilidad en ti mismo to break the yoke of sin. y quebrar el yugo del pecado. But God has given you a means that can overcome sin. Pero Dios te ha concedido medios que pueden conquistar el pecado. Why is it that the word has power against sin? Porque es que la palabra de Dios es poderosa en contra del pecado. It is because Christ has been crucified and has risen from the dead. Y es porque Cristo ha sido crucificado por el pecado y resucitado. The soldier pierced Christ's side with a spear. El soldado horadó el costado de Jesús con su lanza. There came out blood and water. Y se derramó agua y sangre. You need those two things. Tú necesitas esas dos cosas. You need the blood of Christ to take away your guilt. Y tú necesitas la sangre de Cristo para remover tu culpa. You need the Spirit of Christ, like water, to cleanse your filthiness. Tú necesitas el agua del Espíritu para limpiar tu impureza. You need the water to cleanse you and make you holy. Tú necesitas esta agua para que te limpie y te haga santo. Paul in Ephesians 5 Pablo en Efesios 5
says that Christ cleanses his bride with water. Nos dice que Cristo limpia a su novia con agua, He says that the water is the word. y Él dice que esta agua es la palabra. The word is the way that Christ cleanses his bride. La palabra es la manera en que Cristo limpia a su novia. Christ died to purify his bride. Cristo murió para purificar a su novia. This word is offered to you tonight. Esta palabra te es ofrecida en esta noche. A word that can make your filthy nature clean. Una palabra que puede hacer de tu naturaleza sucia limpia. A word that can break the power of sin. Una palabra que puede quebrantar el poder del pecado. En mi corazón he guardado tus dichos para no pecar contra ti. Psalm 19 tells us of the power of the word of God. El Salmo 19 nos habla del poder de la palabra. Because Christ died Porque Cristo murió and rose again, y resucitó, there is power in his word. hay poder en su palabra. He says in verses 6 and 7, Él nos dice en los versículos 6 y 7 del Salmo 19, lo siento, versículos 7 y 8. perdón, los versículos 7 y 8. La ley de Jehová es perfecta, que convierte el alma. El testimonio de Jehová es fiel, que hace sabio al sencillo. Los mandamientos de Jehová son rectos, que alegran el corazón. El precepto de Jehová es puro, que alumbra los ojos. The word of God is able to convert your soul, La palabra de Dios es capaz de convertir tu alma, able to make you wise, capaz de hacerte sabio, able to gladden your heart, capaz de convertir tu corazón, able to open your eyes. capaz de abrir tus ojos. Enter in to what Christ has accomplished. Entra en lo que Cristo ha completado. Take hold upon his word. Retén su palabra. This is something that only a new man can do. Y esto es algo que solamente que un nuevo hombre puede hacer. The man who is not born again El hombre que no ha nacido de nuevo might talk about the word of God. puede hablar de la palabra de Dios. He might try to make others think that he knows the word of God. Él puede hacer a otros que hacerles ver que tal vez conozca la palabra de Dios. He might have many thoughts about things that don't reach the heart. Él tal vez tenga pensamientos de que no alcanzarán su corazón. But the man who is dead in his sins never hides God's word in his heart. Pero el hombre que está muerto en delitos y pecados nunca guarda la palabra de Dios en su corazón. Is this you this evening? Y este eres tú en esta noche. Don't remain like that. No permanezcas así. Enter into this blessed benefit. Entra a este beneficio. Hide God's word in your heart that you might not sin against him. Guarda la palabra de Dios en tu corazón para que no peques contra Él. Don't leave this place under sin's dominion. No te vayas de este lugar bajo el dominio del pecado. There's also a word to the believer. También hay una palabra para el creyente. Do you know something of hiding God's word in your heart? ¿Sabes algo respecto de guardar la palabra de Dios en el corazón? Perhaps it's not what you would wish it was, Y tal vez no sea algo que tú esperabas que fuera. but I don't ask whether you've perfectly hidden God's word in your heart. Pero no estoy diciendo que tú guardas perfectamente la palabra de Dios en tu corazón. I ask whether you've done it truly. Lo que te estoy preguntando es si tú lo has hecho verdaderamente.
Whoever has hidden God's word in his heart Cualquiera que ha verdaderamente guardado la palabra de Dios en su corazón, has something to sing about. tiene algo por qué cantar. How blessed you are if you have God's word in your heart. Qué bendecido tú eres si tú guardas la palabra de Dios en tu corazón. How you ought to rejoice. ¿Qué tan lleno de gozo serás? How you ought to sing to the Lord. ¿Cómo cantarás al Señor? Don't ask, is all my corruption gone? No te preguntes, ¿se ha ido toda mi corrupción? See how a gracious God gives his word Ve cómo Dios misericordioso concede su palabra to dwell within us para que habite en nosotros, while there is still sin to be warred against. pero aun cuando existe pecado contra el cual luchamos todavía. How gracious God is. Qué maravilloso es este Dios misericordioso. Oh, that all men might know this. Todos los hombres deben saber esto. Oh, that all the nations might hide God's word in their hearts. Todas las naciones deben de guardar la palabra de Dios en sus corazones. Amen. Amén. Nos oramos. Oramos. O Lord our God, Nuestro Dios, we are but dust and ashes, somos polvo y ceniza, but thou art the living God. pero tú, el Dios viviente, Who is sufficient to speak of these things? ¿quién es suficiente para hablar de estas cosas? Use thy word. Usa tu palabra, Make it to multiply. haz que multiplícala, Rebuke the birds, reprende a los pájaros, so that they don't steal the seed. para que ellos no roben la semilla. Bring the plow, Bring the plow. make thy word to find good soil Sí, haz que tu palabra caiga en buen terreno, in us and in our children, en nosotros y en nuestros hijos, in our city, en nuestra ciudad, in our nation. en nuestra nación. We pray in Jesus' name. Oramos Amen. en el nombre de Jesús. Amén. As you remain standing, Así como permanezcan sentados. receive the blessing of God. Vamos a recibir la bendición de Dios. La gracia del Señor Jesucristo, el amor de Dios y la comunión del Espíritu Santo sean con todos vosotros. Amén.